Оскуолаларга көрсүһүү оҥорбут туһунан ирдээбэттик уже кэпсэтэн үс түөрт сыл буолла эбит. Онон туран буолла билигин ырыына үөрэ. Дьон босхо баран уруок биэрэн олох баҕарбат. Ону ити үөрэх управлениета уонна үөрэх министерствота итиннэ хайдах толкуйдааннар холобура ити биһи ханна баҕарар ханна баҕарар тыаларга өйдөммөхтөр туку босхо барытыллар. Онон итиннэ холобура суруйааччы суруйуун кытта дуогабардаһан итиннэ тугун норуокка тахсааһын диэн буолбатах эбит. Все-таки үөрэх диэн үөрэх хас биирдиитин учуутал уруок биэрдэҕинэ хаччытынан буолар. Лекция лекцияҕа эмиэ хаччытын Лекция урут биһиэхэ бюро пропаганда художественной литературы диэн баар. Онно оскуолалары кытта биир договордаах этим. Үөрэх министерствотын кытта. Ол быһыытынан учууталлар тиэннэр, оскуолаларга суруйааччылар тиэннэр көрсүүлэр оҥороллор диэн. Бюро пропаганды художественной литературы диэн Ол тугунан ол там билэн холобур почему бы нельзя чөлөр төһөлөн холобура суруйааччылар били көрсүүлэри ыытыахтарын сөп диэн этэр.